Sağ ol. Merhaba. Geçen Arkan bak böyle bakarak. Burada işte profesyonel yürüyüşçü arkadaşlarımız var. Onlarla beraber bu işte göletten Aykayası'na bir 9,5 kilometrelik bir doğa yürüyüşü yapacağız. Çubuk Ankara'nın özellikle böyle akciğeri olan bir yer. Yeşil bir yer ve kent hayatından sıkılan insanların işte özellikle hafta sonlarını burada gelip kamp yaparak, trekking yürüyüşleri yaparak hem sağlıklı yaşam hem de böyle şehrin stresinden uzaklaşmalar için önemli bir etkinlik olarak değerlendiriyoruz. Çubuğumuzun özellikle kuzeyindeki ormanlık ve göletlerin mevcut olduğu bölgeleri tanıtma açısından ve aynı zamanda yürüyüş sporunu ve bedensel eğitimi artırma açısından güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Amaç öncelikli olarak Çubuğun turistik bölgelerini 5,5 milyonluk Ankara'daki insanlarımıza tanıtmak ve de insanlarda spor alışkanlığını, günlük egzersiz, haftalık egzersiz alışkanlığını ortaya çıkarmak. Arkaya alıyoruz. Ona yollar ayrılınca yürüyecekler buradan biz arkaya alıyoruz. Yer yer sulu olan yerler olacak. Ayaklarınız biraz ıslanabilir. Yağmur yapabilir, yağabilir. Ona göre mutlaka yapmışsınızdır, getirmişsinizdir yağmurluklarınızı. Bir de yürüyüş esnasında yanınızdaki arkadaşlarınızı mutlaka kontrol edin. Aydesiz var ya. Abi yürümedik. Elime karşı. Dördüncü gel. Çok yaklaşma. Ya geçebilir miyiz sizce? Hocam olduğu yer değil. Ne yaptınız? Selam. Açılın. Dar geliyor. Selam. Sağ. Sol. Oyun. Sağ. Oyun. Tek. Tek. Daireye gelişler. Tek. Eller. Açılın ellere. Kolu. Yok bana. Tamam böyle habersiz. Bana göre. Hayır.